Da pigna ngammo. John Boboit. Nga Herod rom nigan tuamba den dia Galilee yent ji John baptize wuro na kuan sark wa kuro woro nga po fatu na pa. Le tatan bar nan do tamo jogbor ken ne bur ji kun lagar ken yinan ke kwe mo na te pa kwa sak bonja yemmer isa mballa pa kwa na ken namba sura ke o si lagar na ke yet a bonja big fit mi yet le yo ke kwe mo na fir kar ke yesa jiu ke jin tura una boy mo yeter fi te umba ke John din ya ta sabar na ko ti da ke go so Chamba. Chamba. John Baptist tun atin tamboi finete umba ya un tambar na ko ti da ke dan so yaki Mare sa wan John ya batna ya lalimba. Chuani jilat wa wi fitsom. Palpien tie bimba ka blisin na yale. Isa ni finu kunne wantem be ke jin upo. Lite kan be dami une. Le fitete kan bris Isa. Mpare ne bu boy te lanne ke bar moni jin lanwe kan loni.